Da. Masuaklah, Da. Duduaklah, Da. Pi, buek aia uwat, Pi, ah. Iyo, Mak. Eh, jak mano ni ka, Da? Lah lamo Dado busiak ka rumah ka. Sangajo nak ka sika ni, ah. Oh, deh. Minum, Wan. Minum lah, Da. Anjir, apo Wan mau ka sika ka? Mungkin cepoknyo lah ka. Tapi Wan, Uda ka sika ni manetung, Pi. Uda dapek kaba ado anak bujang batandang sika, Saipul, ah. Anak Saipul nyo, panakan Saipul nyo, Pi. Iyo, Da. Inyo urang awak kan lah, anak Sarandai, jar. Oh, anak Sarandai. Awak nyimpan anak gadih, jangan lagi icok nyo batandang ka rumah. Malu awak dikecek tatangga. Uda sabagai mamak, Uda ngecek lah. Sakali Mawar batandang mari, Uda lah malapor ka mamak. Sabalum langau maulek, lemak awak jago-jago. Iyo, Da. Ambo lah ado juo manat adikek urang ka. Inyo kan tamat SMA neh. Ah, ado dak nyo carito, apo nak pernah nyo nak balaki, atau nak nyambung sakolah? Ado alun, Da. Ado nyo nyabuik nyo nak balaki tu. Inyo patang kain dubaku ado ngecek ka ambo, Da. Nyo ngecek ka, kalau lah tamat supik ka sakolah nyo, nyo pai nuruik inyo. Oman manuruik Uda, Da. Ah, itu melok. Kalau iyo ado nan baku ngecek itu. Kalau Uda ni satuju jo, kalau itu pamintaan nan baku, tu alah bisa lah nan baku nyo lah, kiun. Janji pandai-pandai lah jago diri, kiun. Iyo, Da, sabalumnyo ka, ambo lah ado rencana nak ngecek ika ka Uda ka. Tapi, ya, balum sempat pai ka rumah Uda tu. Kini ka, kebetulan lah Uda pai sika kan tu, langsuang jo ngecek ka Uda mereka. Nyo supik ka nak nuruik inyo baku lah bunyi. Ah, lah iyo, tapi Uda kan cuma ngingik lah. Kelak sampai pesan Uda dek inyo lah. Kok dapek kelak nyo sampai buek malu pulo. Iyo, Da. Kelak manyampai ka supik lah, Da. Ah, lah iyo, tapi Uda nak baliak tu, ah. Iyolah, Da. Cocok lah pai ka rumah ka, Da. Iyo, Pi, insyaallah lah, kalau ado langan Da, cocok lah sika. Lah, lari dia masih, iyo. Iyo, Da. Mak, Mak. Ah, namo aku kecewa Wan tu sakali neh. Ah, itu be. Wan makanannyo yang anak bujang ne pai malam ka. Itu mah, yang lalu banyak pai dek Wan ni. Eh, tu mah ne, Mak, mangiwan ke ambo ni. Dak, Wan ne mangida, Wan ne ngecek tu lah, malah. Dak buliah cocok anak bujang batandang di rumah kan. Jadi abang ka poma, amuah banuruik baku kan, eh. Itu poma abang nan lah pai rumah awak ne, Mak. Hanyo madeka nyo, pi abang ka poma, nak balaki, nak sakolah, kecek jeleh-jeleh di kini ka, kok lah pai manuruik baku, bana-bana balaki. Iyolah, Mak, kalau itu kecek Mak, apolah kecek ambo di, ambo nuruik jo. Iyolah, Pi, simpanlah gulai ya, Cik Wan ka ni, ya. Nyo undai ka ne, Bang. Ambo ngajak abang batamu tadi, ambo tu lah dikecek. Nyo namo anak dikecek tadi tu, Dik? Nyo model iko, Bang. Tadi apo, ado mamak tibo rumah. Inyo ado urang adu agaknyo, kalau abang pai batandang rumah malam patang. Tu mak rumah ni apo, mangasuah risau. Inyo dak buliah ado. Talak takut urang dakek rumah ni apo. Lain kecek urang dakek rumah ni, Bang. Tu mak kan nyuruah pai sekolah jo, apo ma ni, Bang? Nan abang batandang ka rumah kadang ngapo-ngapo. Kok sampai urang tuo dek telepon pulang. Iyo, Bang, batua kecek abang ni. Tapi, nan namo mamak ni kan, Bang, pasti nak ka elok untuak kapanakan inyo. Jadi, intinyo, Bang, mamak pai ka rumah ni tadi, nyo bakemah. Nyo urang bao ka sekolah, dakek kampuang inyo baku tu. Emangnyo, Yan kecek urang tuo ni ndak bisa ditenggang tu, Dik. Awak tahu nggo, paman abang samo adik tu kan. Siko kawan abang bagarah ge, gelak-gelak basamo. Kalau adik pai jauah itu, cek ge lah pai maratok gelak, antah bilo lah baliak. Batua, Bang. Awak bapisah bukannyo bacarai. Kalau awak jodoh, bisuak pasti awak batemu. Cek ge, Bang, kuncinyo awak saling picayo jo. Awak kan samo-samo jauah. Bisuak sasampai ambo di Kiun, ambo kirim surek ka Uda di sika. Kalau iyo memang lah mantap pilihan ati dek mereka, iyo pailah dengan bahagia. Nan Uda cuma bisa mandoakan adik diga sukses balajarnyo, dapek ilmu yang tinggi. Abang di sika akan setia manunggu adik sampai baliak. Jangan ragu, jangan bimbang. Pailah. Iyo, Abang. Ambo baliak dulu, Bang. Angin nak magrib, Bang. Tunggu dulu, Dik. Dik, pakailah cincin. Ka jadi panganti raga abang di atau adik. Bilo adik rindu samo abang, dik tengok jo cincin ka, abang akan hadir di dalam cincin. Kena taruih janji ngan awak. Abang akan setia nunggu. Baik. Assalamualaikum, Bang. Salam.